Ekipa tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste sei hadi'a sistema kanalizasaun bee moos iha suku Lahane hodi dada ba komunidade nia uma. Durante ne'e, komunidade iha aldeia Suhurama, suku Lahane Orientál, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili, obrigadu tenke konsumu bee mota, tanba susar atu asesu ba bee moos husi EDTLP. Maske durante ne'e komunidade dada ona bee ba ida-idak nia uma, maibé labele asesa bee moos ho di'ak, tanba volume bee ki'ik. Relasiona ho kestaun ne'e, tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste, kuarta ne'e, halo sosializasaun ba komunidade iha suku Lahane Orientál kona-ba distribuisaun bee moos. Ne'ebé ita espera katak sistema ida-ne'e bele halo mellora, entaun ita-nia komunidade sira iha mais ou menus iha 360 ne'e bele asesu bee ho di'ak. Ne'e mak ita hakarak atu mellora, entaun objetivu ida-ne'e atu bele fó sosializasaun informasaun sira-ne'e ba ita-nia komunidade sira, hodi ita-nia komunidade sira bele asesu bee ho di'ak tanba ita haree ita-nia sistema sira-ne'e kuaze ke ema hotu bele asesu liuhusi transmisaun direta. Transmisaun sira ne'ebé agora iha ne'e sira liga direta i hanesan atu ita-nia observasaun, ema dala hotu ba iha sorin-sorin sira-ne'e, hanesan ita bele dehan katak fiu eletrisidade sira-nian, mas ida-ne'e presiza tenke hadi'a. Autoridade lokál no komunidade iha aldeia Suhurama hateten, durante ne'e sira la asesa bee moos ho di'ak. Komunidade barak mós iha lerik hela bee. Jestaun ba utilizasaun bee ne'e la iha. Iha medida ke sai bee tuir nia hakarak de'it, entaun balu la konsege hetan bee. Hanesan ida iha primeiru hasai tiha, nia uza tiha sani, dada sa'e tiha, entaun mai sira ne'ebé uma-kain tuir-tuir mai la konsege hetan ona bee. Nune'e mós iha sosializasaun ne'e, tempu barak ekipa BTL sei fila fali mai atu halo rejistu ba kliente sira, atu nune'e bele monta ona ka kontadór kada uma-kain ba utilizasaun bee moos. Ami bee araska. Ami komesa tinan ami hela ne'e konta dehan Timor ukun an ne'e ami la hetan bee moos ida. Ami hetan bee moos mós ami terus, lalin dook, depois ami sei tuir, maka ami bele hetan. Di'ak ida ami lalin to'o mota, ami lori ba to'o uma. Hanesan agora ne'e ami agradese tanba BTL mós mai halo ona be hanesan mai survei ona hanesan ne'e, ami sente hanesan kontente uitoan, mas keta halo ba oin husu ba sira, sira mai halo hanesan ne'e, sira tenke ser kontinua nafatin. Tanba durante ne'e ami bee moos ne'e ami terus liu, ami araska liu bee moos. Aldeia Suhurama iha uma-kain 300 resin, ho totál populasaun hamutuk 1000 resin. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e komunidade balun dada bee husi mota hodi uza ba nesesidade loroloron. Abraão Amaral, GMN.